Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, saya akan membacakan doa ketika ada angin kencang. Silahkan disimak ya teman-teman. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Artinya, ya Allah, sesungguhnya aku memohon bertasbih memujinya, dan begitu juga para malaikat, karena takut kepadanya. Demikian tadi pembacaan doa ketika ada angin kencang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.